tindakan implementasi perjuangan. Nyan keuh pengkhianat. Kiban nyang geukheun lamiet Jawa. Lamiet Jawa nyoe jih hana pernah diberjuang rakyat Aceh nyang jeuet keu peugawée jih, nyan kheun lamiet. Lamiet nyan bahasa Aceh. Bahasa Inggris kheun employee, bahasa Belanda kheun ambtenaar, bahasa sipa-i geukheun peugawée, peugawée jih. Bahasa keren jih uroe nyoe kheun ASN. Keempat, aparatur sipil negara nyan geukheun lamiet. Lamiet Jawa, meutuah camat jih, peugawée jih, yue jak u Jakarta, jak u Jakarta, yue jak keunoe, yue jak keudeh, hai lamiet. Lagée droeneuh peutimang lamiet di rumoh. Ban neukheun bak beungoh, hai ka peugleh, ka jak peugöt kupi lé-lé. Hai, jak peugöt jih. Hai ka arah nyoe lé, ka gosok bajée lé, nyang keuh nyan geukheun lamiet. Nyang geukheun pengkhianat, jih pernah berjuang tapi dikhianati perjuangan. Meunan lé, Teungku Pineung dan Nyen, tetap semangat dan istiqamah. Oke, oke, oke. Assalamualaikum warahmatullah. Waalaikumsalam warahmatullah. Jadi, meunoe lôn peureulée lôn tanyong bak Teungku Agam. Sebab meunoe na cit tadeungoe bergulir, na tadeungoe cit isu nyan keuh. Jadi, MoU nyan, peuneukanan MoU nyan, damé nyan nyang ka lheueh ditangani lé tiken lé Malik Mahmud. Peue nyan saboh konspirasi memang ataupun keuheundak situasi? Ci neupeutrang laju. Enggak, izin host. Oke, langsung, Bang. Langsung, Bang. Iya, semangat keu Teungku Kira. Nyang ulôn peumulia Teungku Kira. Nyang mandua boh beutôi dalam beurah. Bahwa watée saat dipeugét alasan untuk dipeugét konfigurasi nyoe, dipeugét alasan bahwa keadaan tanyoe harôh damé, harôh tapiôh hék lé that. Sabab teuntra ka deuek. Sipa-i ka peugét pagar beutis, tanyoe hanjeuet lé taplueng u nanggroe daripada maté teumandum. Nyan ka alasan. Beutôi cit kan? Meunyoe nyang teurimong. Tapi meunyoe tamumat ngon huköm Allah, nyoe tamumat ngon huköm peujuangan, tamumat ngon huköm fisabilillah. Pane na tidak tapeugah alasan geutanyoe maté deuk, bék taprang kafé. Nanggroe teuka icok. Hana alasan lagée tanyoe, alasan bék hai itamong pancuri lam rumoh. Alasan droeneuh meukian maté kuntreuk nyoe keulawan jih. Aku neujok ju rumoh keudroe nyang yo maté. Sabab ipancuri pih watée jak imé parang-parang iko takot-takot nan. Kacok ju peue nyang galak kah? Ka keuh. Kan simple. Nyang geukheun konfigurasi pih jeulaih beutôi. Teujadi uroe nyoe takalon. Peue dasar sidroe Perdana Menteri Aceh ditiek lam paya jabatan nyan, sidroe Menteri Luar Negeri Aceh ditiek lam paya, irupah gubernur dan dirupah wali nanggroe, ipajoh gaji bak Jawa. Terbukti nyan konfigurasi, arti jih keureuja saban jahat. Pikiran nyang jahat, keureuja jahat untuk menjahanamkan perjuangan Aceh Merdeka kembali dan menyerah kepada sipa-i. Nyang menyerah ureuëng nyan, kon geutanyoe, kon geutanyoe nyang teungoh tapeugah haba nyoe. Nyang menyerah ureuëng nyan dan nanggroe Aceh nyang jijok, nyang jijok badan jih, pikiran jih, teunaga jih, sehingga ipajoh gaji bak Jawa. Dan peue nyang ipeugét di Helsinki nyan, nyan kon damé geukheun, nyan menyerah. Keu nyang menyerah awaknyan kon geutanyoe, kon bansa Aceh. Mangkala ka ureuëng seutôt uroe nyoe ka meuribée dua ureuëng. Soe keumiak tham teuma? Teugantung iéleumé droe. Meunyoe geurasa nyan geuseutôt, meunyoe geurasa nyan brok dan na pandangan geuh dan geutem mumat ngon peujuangan, geuseutôt peujuangan lam keulai. Padahai na seutôt ureuëng lam peujuangan. Seutôt huköm. Huköm Aceh Merdeka adalah huköm negara Islam Aceh. Huköm negara Islam Aceh adalah Quran, sunnah Rasul, dalam nyan na hadis, na kisah dan ijma ulama. Geupeukong lom ngon huköm Aceh Merdeka lé wali, legal status huköm di mata internasional. Deungon lahé deklarasi Stavanger, deungon na sumpah Aceh Merdeka, tapi yakin droe secara istiqamah dan tameusumpah karena Allah, kon karena ureuëng kan? Ketika nyan takalon nyata-nyata uroe nyoe jabatan penyelenggara negara Aceh geutiek lam paya, geujak teurimong peurintah Jawa, berarti pengkhianatan dan konfigurasi nyang ikheun. Nyang ikheun konfigurasi jahat nyan, jahat. Jahat arti jih dilanggar huköm dan hana geuboh yum darah jamong bansa Aceh nyang karu darah nyan. Nyoe takira cit darah jamong bansa Aceh dari jameun Portugis, jameun Belanda, jameun Jepang sampai jameun uroe nyoe, sipa-i poh ureuëng nyan ka abéh meulabu darah bansa Aceh, meusaboh bumoe Aceh. Nyoe tacok tuleueng ureuëng Aceh ka jeuet tapageue Aceh seukeulileng. Tapi hana yum bak ureuëng-ureuëng nyang menyerah bunoe. Jadi MoU nyan hana peureulée lé tapersoalkan. Nanti makin teuga tapeugah, makin rayeuk bukon nyan. Bukon ro ba tangthi kawi ro, neucok tangthi bék neupleuh, neukoh ju neutiep bak thot lom, bék jih pajoh bu. Habéh. Lôn kira lagée nyan Teungku, tetap semangat dan istiqamah. Ya, insya Allah. Jadi, meunoe lah Teungku kan. Jadi, meunoe jinoe nyang peureulée tabincangkan lé geutanyoe-geutanyoe nyang memang hana setuju dengan perdamaian MoU Sengki nyan. Tamita keu bansa turoe, keu rakyat Aceh khusus jih, jadi tamita resolusi dan solusi untuk menggapai cita-cita yang lagée Allahyarham Teungku Muhammad Hasan di Tiro peugah kan, cita-cita geutanyoe bansa Aceh untuk merdeka, untuk tapuwoe kembali keulai kedaulatan negara Aceh nyang ka terjajah. Jadi, nyan tamita resolusi dan solusi jih, ureuëng nyan. Jadi, dengan tabi pemahaman dari histori pengalaman nek-nek tu tanyoe mandum atau keban-keban putra nyang ka lheueh terjadi ulôn ke pengalaman nyan tabangkitkan kembali. Jadi, nyang menurut pandangan lôn, lôn pribadi, masalah ureuëng nyoe ka meunan, ka jeuet keu lamiet, ka jeuet keu peungiat, silakan. Nyang galak-galak jih. Taharap-harap tasaboh masa singoh. Na keusadaran droe kan? Nyan meunan. Jadi geutanyoe sagai ureuëng nyoe nyang hana tateurimong nyan, perdamaian nyan, nyang hana tateurimong geutanyoe jeuet keu lamiet Jawa. Jadi ureuëng nyoe geutanyoe nyang harôh tagrak, nyang harôh tameusaboh, nyang harôh tapeusaboh ureuëng nyang hana lom meusaboh ngon geutanyoe. Tarangkul. Jadi tabi dengan fakta politik tabi, fakta geopolitik. Jadi hak-hak geutanyoe nyang harôh tapeunyata, nyang meunan. Jadi, supaya ureuëng nyan gadôh doktrin-doktrin nyang lagée tapeugah bunoe, nyang lagée geupeugah lé Mastur bunoe, nyang masalah BPSJ nyang bulan-buleuen kan. Hingga gadôh mandum agenda propaganda nyang dipeulaku lé pihak lawan, yaitu Indonesia Jawa nyoe. Jadi geutanyoe ureuëng nyoe takalon, lôn kalon dengan dan lôn analisa situasi dan kondisi politik di Aceh ureuëng nyoe. Boh dari takalon dari dua kandidat nyan. Di antara nyan ada orang-orang yang bermain, ada setan-setan dan ada tangan-tangan setan yang bermain di Aceh. Dan lôn kalon cit na ureuëng nyang ingin menghancurkan persatuan dan kepersatuan di Aceh. Dipeupisah ureuëng nyoe ngon ureuëng jih, pihak meunyoe tapeugah laju lagée na, pihak PA peupisah ngon ulama, jipeugét provokasi, peugét agenda bermacam-macam. Dan ilôn hana setuju lagée nyan. Sabab jinoe pulang tapeukait-kait ngon ulama atau pulang buleuen. Atau sabab di ulama nyoe, meunyoe geuneuk beudôh geuh nyan seucara lagée takeuheundak di geutanyoe beugeutiup ngon parang, beugeuserukan perang lagée jameun lagée Teungku Chik di Tiro, han mungken jinoe. Karena peue? Hana power dan hana keukuatan. Dan di sinoe keuadaan alat-alat perang nyan geutanyoe hana tamiliki, hana bak geutanyoe. Nyan bak. Sebab jinoe dan propaganda yang tengah berlaku jinoe, orang-orang itu bermain di belakang topeng. Jeuet tapeugah di sisi bloe saboh teuk, saboh pihak teuk. Bertopeng ulama menunggang agama yang terjadi takalon di Aceh uroe nyoe cit. Nyan pih saboh sakét ulée takalon. Nyan ban. Lôn na lôn kalon, bahkan lôn kalon, lôn analisa gejala-gejala pusa mulai bertebaran di Aceh. Nyan na tadeungoe, na pernah tapelajari sejarah, fakta sejarah yang sebenarnya tentang Teungku Daud Cumbok, baru tapahami situasi keadaan ureuëng nyoe. Nyan ban. Keuban difitnah oleh pihak nasionalis Borjih, yaitu dipelopori oleh Abu Brieh, untuk menghancurkan kekuatan Teungku Daud Cumbok yang mantong istiqamah untuk kedaulatan negara Aceh Darussalam yang dianggap kaum-kaum feodal di Aceh. Hingga pembantaian dari Sabang sampai ke timur Sumatera, pembantaian bangsawan-bangsawan Melayu, sultan-sultan Melayu, sultan raja-raja Aceh yang berketurunan ulée balang mandum jibantai ureuëng nyan lé PKI dan lé pihak nasionalis, yaitu diketuai oleh Abu Beureueh dengan fitnah bahwa ureuëng nyan bekerja sama dengan Belanda. Begitu juga yang tengah bergilir, fitnah yang ditujukan panah-panah fitnah nyan na keuh keu tokoh. Keu tokoh nyang tapeugah tadi lé geutanyoe uroe nyoe. Nyang takheun lé geutanyoe uroe nyoe nyang hana teurimong damé nyang keuh Mualem. Nyang meunan. Pihak Mualem lah. Nampak? Jadi lôn kon lôn jak bela Mualem inoe. Nyoe dalam ranah nyan lôn pandang dari segi kebenaran, dari segi yang lebih patriot untuk ke bangsa Aceh uroe nyoe. Di antara ureuëng-ureuëng laén. Nampak? Sebab nyang lagée sampai terjadi macam-macam hujatan kebencian, macam-macam jinoe takalon di Aceh kan. Ngeri-ngeri sedap takalon. Keujeuet ka ureuëng bangsa lôn ka lagée nyoe mudah terjerumus dalam agenda propaganda musoh geutanyoe, yaitu Jawa Pancasila. Geutanyoe seubeutôi jih uroe nyoe teungoh diobok-obok, teungoh dipeugét penggiringan untuk kehancuran yang tanpa tasadari. Karena geutanyoe fanatik. Fanatik keu ulama, fanatik keu Mualem. Seubeutôi jih geutanyoe nyang harus tafanatik meunyoe rot segi agama keu Rasulullah teuka sidroe. Nyang wajéb tabela, wajéb taboh darah maté. Keu ulama, ya, wajéb tabela, harus tabela. Tapi nyang istiqamah, nyang beutôi berpendirian, bukan sebaliknya. Nyang meunan. Meunan cit adak pihak perjuangan kan. Jadi, takalon ureuëng nyoe, meunyoe di antara dua kubu jinoe nyang teungoh berseteru di Aceh, sangat getir takalon. Padahai meunyoe secara geopolitik takalon dalam nasional Indonesia, di antara semua wilayah di Indonesia yang sangat getir dihadapi pilkada kali ini na kheueh di Aceh. Ya. Inilah meunyoe menurut pandangan lôn, inilah babak-babak penentuan perdamaian MoU Helsinki. Final nyoe kali ini. Nyang jeuet neukalon ku. Nampak? Meunan menurut lôn kalon nyang lôn analisa, nyoe final kali nyoe. Memang. Walaupun kita peugah menang atau kalah Mualem, nyoe babak nyoe babak final. Ha, insya Allah lah, takalon tameulakée beujroh mandum bangsa Aceh, leubeh dan kureueng lôn neusambong-sambong, baik nyang beutôi neupeupah, nyang meunan. Jadi, geutanyoe bék lé saling menghujat, saling membangkitkan unsur kebencian sesama si bangsa Aceh. Nyan nyang lôn harapkan. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum. Peue jeuet tateumanyong bacut, teungku-teungku. Nyang pertama sekali, Abang Fadlun, agam mata Allah. Jeuet, jeuet, jeuet. Nyang jeuet, nyang bék teumeunak. Nyang bék teumeunak. Ha, ni na teumeunak tanyoe inoe. Hantom sang lam rum teumeunak lom. Cuma meunoe bacut lôn neuk tanyoe. Keu tapeugah-peugah bak TikTok nyoe ka treb. Nah, ban mandum ureuëng mungkin ramé ureuëng nyang peugah keu Aceh merdeka bak TikTok dan na ureuëng peugah lom Aceh harus merdeka, keu meunan. Sedangkan jinoe tanyoe dalam bingkai NKRI, tanyoe hana taikot Jawa, ka jikeulamiet Jawa tapeugah aju. Ya, meunan. Cuma untuk tateubiet lam nyan kiban, nyoe pemilu bukon pemilihan gubernur padub uroe teuk sagai. Nyan ban, untuk tateubiet lam nyoe kiban cara, ci neubi solusi sigoe. Bék gadoh peugah sejarah sabe. Meunyoe tapeugah sejarah sang mandum ureuëng Aceh teupeue sejarah. Nyan untuk tateubiet dalam NKRI nyoe kiban, harus merdeka Aceh peue harus tapeugah-peugah bak TikTok mantong deungon hana tapeubuet sapeue pih. Nyan ban ngon tapeugah-peugah merdeka ataupun kiban. Nyan na ci solusi, neubi solusi, bék neupeugah lé sejarah. Sejarah mandum bangsa Aceh teupeue sejarah. Peulom jinoe, sejarah bak Google dum ureuëng baca dum. Nyan meunan. Sejarah wali pih ramé ureuëng teupeue, kon ramé ureuëng hana teupeue. Ramé ureuëng teupeue, hanya ramé ureuëng ikot wali. Tapi nyang peureulée taneuk peugah jinoe, solusi neubi kiban cara tateubiet dalam NKRI, kiban cara tateubiet. Nyan neubi, nyan mantong maklum. Okey. Tegaklah pertanyaannya. Okey. Teungku Agam lanjut tu, langsung. Ye, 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 ye. Gampang. Ji bék na kalimat yak tham ureuëng peugah haba, yak tham ureuëng peugah sejarah. Meunyoe kan teupeue, teupeue aju, keupeue yak tham gob. Nyan saboh. Nyang keudua, kru seumangat ilée. Ureuëng Aceh hana geujak teubiet lam NKRI. Tugaih bansa Aceh peuteubiet NKRI di Aceh. Peue pasai teubiet nanggroe droe, tanék droe, taneupeue tanyoe? Nyan cara seumiké meubalek nyan. Seakan-akan ureuëng Aceh nyan geujak teubiet lam NKRI. Sipa-i Jawa nyan pendatang haram di Aceh. Meunyoe na bansa Aceh nyang ka jeuet keu lamiet jih, jih teubiet dari Aceh. Bèk ureueng Aceh dia teubiet, kiban teubiet ureueng Aceh lahé inan. Ka meuribèe keuturonan inan. Ka meuribèe thon. Bèk ya balek-balek haba. Nyoe payah beuteugaih cara tapeugah. Meunyoe status droeneuh bansa Aceh, meunyoe status droeneuh neuteupeue seujarah Aceh lagèe neupeugah bunoe, pakon nyang cit tapeugah seujarah nyan lagèe seujarah Islam uroe nyoe? Maken le lahé keuturonan geutanyoe meu-ukeue keudeh, meu-10 droe keuturonan ukeue, nyan payah tapeugah Islam nyan bèk gadôh lam utak generasi geutanyoe. Meunan cit seujarah Aceh. Seujarah Aceh nyan seujarah Islam. Bèk jak meurunoe bangai keunoe. Lôn teupeue nyan haba-haba awak pungo keu pilkada. Nyang ka seutôt Jawa seutôt laju. Geutanyoe wajéb peugah Aceh Merdeka, pakon bèk tapeugah? Tugaih Aceh Merdeka, ureueng jamaah Aceh Merdeka peuteubiet lamiet ngon antek-antek jih dan peunjajah jih di Aceh. Kon teubiet tanyoe, urusan. Maka meurunoe beugöt, meunyoe Aceh Merdeka, meurunoe Aceh Merdeka beugöt. Baca sumpah droeneuh. Meunyoe na neumeusumpah. Meunyoe gohlom neumeusumpah nyang meusilik-silik, ka jeuet peutak ju keudeh. Nyoe grup Aceh Merdeka, kon grup pilkada inoe. Meunyoe pungo keu pilkada, meunyoe pungo keu lamiet Jawa, keu jabatan Jawa, jak seutôt awak nyan, bèk seutôt Aceh Merdeka. Geutanyoe teugaih peukara nyan, sabab tatem maté. Nyoe peukara jak mè-mè Aceh Merdeka, jak puplueng-puplueng gamba wali, ujong-ujong jak seumah Jawa nyan antek peunjajahan. Na jeulaih? Geutanyoe kon teubiet dari NKRI, dan NKRI hareuem itinggai di Aceh nyang Jawa-Jawa nyan. Nan meunan cit awak-awak pungo keu pangkat Jawa. Peue geupeugah lé wali? Mulai gubernur sampai keu chik nyan lumo Jawa. Lumo nyan jih, imamoh cakeueng iyue bak trieng. Ibi eumpeuen lé Jawa. Dipeulara lé Jawa. Dipoh bansa Aceh, haram jadah. Nampak? Bèk jak peugah yue teubiet bansa Aceh dari NKRI. NKRI payah teubiet di Aceh. Kon nanggroe ma nyan. Baru 79 thon jih na. Ka jeuet, Bang Fadlun. Oke. Bang Fadlun. Bèk lé nak peugah oke, deungoe lé. Lôn ka meuho haba droeneuh, haba-haba lieh lé lubô Jawa. Hai Bang Fadlun, inan salah jawaban ni droeneuh nyan, nyan lagèe nyan na peubeungèh droeneuh keu lôn. Ilôn pertanyaan kutanya ka jeuet cit. Ka jeuet cit neupeugah droeneuh NKRI harôh tapeuteubiet di Aceh. Meunyoe ureueng Aceh Merdeka hana jak bantah haba lôn, ata lôn peugah nyoe ngon wajéb peugah keu bansa Aceh. Nyang bantah-bantah haba lôn nyan awak pungo keu lamiet Jawa. Na jeulaih? Bèk abi argumentasi ngon lôn, ka sép lôn peugah kajian, lôn peugah buku. Meunyoe droeneuh kureueng neubaca, klik mantong Fadlun Tripa, peugah lôn tumuléh nan tapi. Lôn ureueng tumuléh teungku, kon ureueng seutôt Jawa lôn. Nyang seutôt Jawa soe, Bang Fadlun? Hana alasan uroe nyoe, hana alasan uroe nyoe, jak seutôt-seutôt Jawa. Dan hana alasan uroe nyoe jak tham ureueng peugah haba bak TikTok, jak peugah seujarah nyoe jih, peue dasar jak tham-tham ureueng jak peugah haba. Lôn hantom lôn tham ureueng peugah pilkada, silakan peugah pilkada. Silakan seutôt Jawa. Lôn yue lom yue seutôt Jawa. Sabab nyang lôn turi toh bijèh Aceh asli, toh bijèh peujuang. Toh peucundang, toh peujuang. Peukara solusi, peukara solusi Aceh Merdeka seutôt Rauh Indatu. Arti jih, seutôt hukum dasar negara Islam Aceh. Nampak? Meunan lé, teutap seumangat dan istiqamah. Geutanyoe hana pantang nyan, hana tajak surot nyoe. Bang Fadlun, nyoe salah nyoe, nyoe salah neutanggapi nyoe. Nyang lôn tanyong kiban cara tapeuteubiet. Bèk neupike ban neupeugah meunoe lôn ka fanatik keu partai, lôn hana sih Bang Fadlun. Lôn i luwa nanggroe cit sama lagèe droeneuh. Nyan meunan, cuma droeneuh mungken jiôh bacut. Nyan bai lôn i luwa nanggroe cit, hana kuduek di Aceh cit. Dan lôn hana kuikot meusaboh partai pih. Nyan meunan Bang Fadlun. Cuma nyang lôn tanyong. Bunoe, bèk jak peugah-peugah lé bak TikTok, bèk jak peugah lé Aceh Merdeka, Muhammad ureueng ka jiteupeue. Ai, Bang Fadlun. Nyan kan haba peue haba bunoe, cit tinulang, neumerekam haba droeneuh. Jeuet, jeuet, jeuet. Hana masalah, neurekam laju, hana masalah. Ilôn pih kupeugah jeulaih. Jinoe kutanyong bak droe, Bang Fadlun. Ngon tapeugah-peugah bak TikTok. Eh, masih nanggroe. Ureueng klo prima. Ureueng klo prip hana muphom peujuangan tajak meudawai. Jak tham ureueng peugah seujarah. Jak tham peugah ureueng teuntang Aceh Merdeka, kiban bèk tapeugah. Kadang cit ka, ya, ya.